Themkhat beh jong chu seidoh a nei a tu de he. Pa thu jong sei tauvin, nei pa, nei nu pachatna thu, pi pu pachatna thu ken sei de, demna. Demna thu kan sei de he. Hia chu Pathen in Jonah jong chu Nineveh khopi alet dan, availam seh seh jong thum lam he tia, hichea mi 100,000 le, le ti bata ka sei, kei jong he, hetlou ka sei hi kit tai. Ka chin chin na chu mi um ahi ti chu. Hiche Nineveh khopi hi itobang khopi ham ti ahile, Assyria ten Israel te soh a akai a, achensah nau, kai aneh nau khopi lah a alen pen tai. Ahao dan a, aphat dan a chu, hichea chu kipana thu pha lhangsam de hi, demna thu ka lhangsam sah e. Demna thu ka lhangsam sah se, ibola ka lhangsam sah ham ti ahile, ama thah ding phat nunga khu demna thu ka lhangsam sah. Ahile, demna thu chu ana kisan uva. Ahi, hiche khopi lentah a mite ho chu Pathen lungdei a hung chondoh ahi a chu. Tuna hi na pachat chat nau hi jol te le, thu lo ding hi i dem lou le, nunnem mi khat i dem lou le khangtou thei. Ti a chu dem ding kati hi. Hia, nei pa khat vei le na sot lhu a, khat vei le na phoh ding. Khat houlim na sot lhu, khat ang ding khat na ga phoh ding. Jong chu he kati. Ka ga hi Pathen ma ahile, abang le hung nui, abang le lung hin mo. Ka chu mi bol lou. Ama hi apha, apha, mi pha, mi pha na chu. Avanga, do pha. Thakhat na ka kon khom dang hi ama hi apha na pha. Ho, he ama, do pha chu apha le na chu. Ya chu ama hi. Ahi, ni chu ka ga sei doh ahi. Hia chu ka ga dem ahi. Ama mi phatah, ho tah la lam jong adei a adei. Kitoh a kitoh la, la lam ho chu mi thei vanga. Ho an pha le na chu hi. Amani hi. Adang tah kikhen ta, amani hi tah kikhen le na. Ama jugali la lam ri na ho ka sim a le. Kum 10, kum 15 lang jui chu. Mo a thu lou. Kum 15 la lam nung ajui. Ta chu mistri alan a khu akonna ding umlou ni te la. Ama ana akonsah kit ni chu. Ipi jeh a chu akonsah ham ti a le. Keiho la angailut tum chu ami mo ahi a hou gut ji chu. Hou gut ta chu hia chapa jong hou gut ni hin. Hia hin Bible ka vet na a le tuni chun ipi ipi na sei ka he. Sam a chu ka vet na a le. Pathen in migenthei te taona angai jing in ana asim peh jing in. Michonse pa vang chu amai ngat jing e ti chu la. Tuna chu Pathen mai ngat ti ham. I taona chu Pathen in asim peh ham ti hi tuna hi phatecha gel leu chun. Kei thu la khom ka hi bou chu. Hia ka pu hai le, media lang pu hai. Thu so jong hai le, thu la khom hi. Hia thu chu kan la khom hi. Hiti chu ana hin, hiti chun tunin, ama hi, thu khoh lai ta jong le. Jan khang kim la thu a, Pathen henga tao, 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 tao ji. Hia chu, agenthei ji a, ahao ji a jong Pathen asanpi a, Pathen henga cha tao, atao, tao, tao ji a chu. Pathen in hiche nung chu ahin jui a, tuna hi mi hetthei le, insunga, khosung mi hetthei a, kalbi khat. Joa, thempupa, minister pan top 10 ati. Kathangkholun top 10 ahin ti pa. Kei diary chu kavet na, try again. Hia chu, chijong chijong te hin sei diu. Hia chu, ka thusei hi kei jong hina, seisot lou te kati jong kasei sot ye a. Hiam te Dulen lang ho chu na me bel na ka kilah lam pai. Yo te me hung kihop tho mai thei. Go hung ju nge nge le kihop tho diu ye. Sei a jong chu kei jong ka lungthim khat na na. Ka ne la la khen nge do kini a. Go ju hen lang me bel ka kilah u te kitop tho le jing ka a puma. Jong chu ka lungthim khat na ka koi hi a chu hung dim tei tei di kati hin. Ahivang a cha in a he hung dim ta lou ding khat ve jong kana seisa ta. Phukhum in, valpa ahin kibe ni la vang le. Hoiya um jong le, ai ti lou la um jong le, in ko dong, sini teng vang le, kasei di khat na kati. Tuni chu phukhum la valpa kibe ma la. Ai ti lou na le, si pen khat le, ha. Ji an an ko ten, atha be na la hi le. Ijeh tia le valpa ahin kibe lam teng chu le. Van kona kona ho kahin be kha. Hung che le ata. Hia chu kanga hin. Hichun adang si to tin chule. Chate min nang sun gol je vel khat na dalha ve. Hichun akidalha nung kave ve na ahile. Alen pen ta. Nu tumpi hin po ke masa pen ta. Mi u nu ahin. Ipi bola ama min he ji lou ham ti kave ve na ahile. Alau hi BA a lha bou lau hin ama hi MA. MA lang kile lou ata BA a pana bou hin lau hi in. Tuni hin pachat dinga lom tah khat chu ahi nai ahi. Ahivang a kadem kit nalai hi. Hi a chu kadem lou a la khangtou lou de hi a kadem hi na. Ti chu ahi, hichun ipi le, tuna ka sei doh nom chu ahile, numei jo lauva. Incheng in kachate tungdoh in mi song kati le, numei jo lauva tam. Numei jo la na va lou nge nge va, na hung kile sa nge nge va le, nachate na mi so lou de, nang na mi so lou de. Tuna hi numei jo la ava thep jeh a hi, achate hi som, apa sitsa so hi tai ti tuna mi nu mi pan kihil na diu. Ya khangthah, sani bep bep min ti ngai u, ti ti, hilo pi, tehse jo ngai diu. Bon che ke lai ngai diu, tehse jong kihil ding, upa jong kihil ding, khangthah jong kihil ding, aneo jong kihil ding, kihil thei jouse, kihil na dinga tuna. Pathen in tundoh ahi ti hi tuna hi. Amau seh seh dan a la uva, na mo ngai la uva le. Tuna hi, amau hi, mi thei le. Palalpa mi veisei mai thei le, ei jong kithoi e, te tuna hi, ve tau. Eiho jong kithoi diu. Kithoi diu. Iti amau chate cha phayeng phayeng ta. I khoi da uva. Eiho kisei ka leu cha. Achate cha hi ga ka nei uva. Iti uva le, iti phat diu o. Chate chu amau tabang hi sohchet ding hi ti chu, tehse mi pa hon jong toi ding chu na. Tuna cha nao kikilna nei mala sa na. Mai phei kipa sa na. Chu chu hilou ding chu, kikilna nei diu chu. Hia chu. Tuna cha bang le, i jon tai diu bang le, i pachat diu bang le, kikilna nei diu. Eiho jong. Hitabang hi, hite ding pa chu i go teng chu le. I gamsung khangtou ding, i khosung u pha ding na. Tuna eiho insunga chate, akisen sen jong kiseidoh ngam kit lou vang kisen sen ju don na. Ahivanga mi insung ju don lou ho kipachat cha. Chate kei vang, kachate aphat lou hi a mi jong kahil na nom lou. Ken kipumpo tang kata, kipumpo i mi la ang kasei lou. Hiti chu ahin, hia chu mi a kikil ahi. Tun, atahbeh chu ei jong chu insunga chu. Tavang chu kei a hi ta ka koi doh cha. Kei a dinga, kei a khang dinga chu kidong ta. Kachate chu na, kidong keh ta, um ta lou. Tuna, teni hin. Ipi ti ham, atung tul lhana, po lhana, tui hat khat chan no gal ta, tui gal a lhut than ta. Tui gal a lhut chu, top 10 kati ha, try again. Try again, na ka try ten diu ta. Khat ding hi langa lai ding khat America langa lai ding, koi lai lhung masa. Hiche ni ta chu vang chu, kei jong vang, kasei di ka kikoi sa hi. Kei vang val pa chung lou va ka sei lou ke tai. Ka dun lou lou ang ke te lu ni ta lou ang te le. Sei di ka ke tuma ka kikoi hi. Tung na he ka sei da lou de he. Chu chu ahin, hi a chu. Nupa kilungto, iti kilungto ham. Ala kijol khom le le lhan dia chu kilungto lhan ham. Jalkhun khat a lup lhan dia kilungto lhan ham. Bukong khat a ne khom lhan dia chu kilungto lhan ham. Nupa kilungto, tuna hong i sei lou diu ta, i vet doh tho diu. Nupa kilungto vom nou lo, ati chu nai pau cham to va. Tuna vom nou kilo hi nupa kilungto, iti kilungto ham a thu chu. I kihil diu e ti chu tuna. Kei thu la khom ka hi bou ve. Thu ka la khom le le hi bou ve. Pa pu he le ne da. Ti chu ahin. Hia chu, ti chu kihil ngai nei diu hin. Aban ti nin. Pathen phattheiboh. Asei nom. Pathen in phatthei aboh nom chu koi ham. Phatthei aboh ding ho chu koi tabang mi ham. Mi kiletsah ho ham, mi genthei ho ham, ahilou a le mi vaicha ho ham. Ti pa themcha khat ka ga sei doh nom hi. Hia Pathen phattheiboh kiti hi, Thangminlen MLA a ding in, ipi ta phiral an lei lha pi un. Ahile. Gollhang hon, na din thei lou de he. Ati a koi ham khat toh kon thung kon te se. Chom kha jo phen a hung kho khe na ve la la ma chu. Tungdoh kit thei tan ta ta an tungdoh ni hin lai kholmun vel sem ti lou hin. Shaktiman kha na hin po u chu. Na ho poda ka hung o he, ata kholang an sam chu tua. Ipi tai, lena pa, lena um, mo mon khuna. Sei mon lo khuna. Chite to langa ho, thingphung ni ta ke do da, chu chunga kho to ya. Iti la chu mi, khosung kho, lampi jong um lou lai. Tua, chite na ko na ko, ta lam le nung leng hapa ke ko, iti ti ham, ta ko, le vai ko, iti khat a ko, leng lai. Phemon lam chat thei lou pa chu lai a chu hung leng pha lai le vai ko la ta pa la khai che, te lam le lai lai. Pui lou de ti kit ta ve, lam le pha pha na chu, ma chat thei lou te. He, he, thei lou de. Ha, koi da ta, koi da ta ka ti le he. Pa go khut a pon, chu sung chu a pon doi. Ama ho tu na ho le ta. Mi genthei ta a ti mi hahsa ta ne ba tu na ho do thei tun thei kha. Nunga a yin mo khai ta kha ti mi ho pa ho. Iti ham ti a le jo ka sei banga chu. Pathen in mi genthei te taona chu ana sun pe angai in. Mi kiletsah le mi chonse pa bang chu. Amai angat jing ati a le. Tuna hi Pathen eipet jing jing uva. I taona pa hi di nam di ham. Inchen sa thei ham, khosa thei ham. Ti khat pa hi tuna Pathen ana sun jing jing ahi ti hi. Tuna ka sei doh nom hi. Tuni hin ka ngaito a le chin sunga hin. Ata ban ta ipi tai. Hemang pa, ka pau hen chu. Ahung doh jin, sat pa, vet vet te, ahung ti jin. Vet vet te ti chu TV sei ne. TV ga lha pe a, cha chu la, i chen ti la chu ong, te dong a chu, cha lhum jong kinei ji lou he vang a, cha tam la sun pe a le. Cha tam la, cha tam la, akiman a na. Adon chu na. Hia chu, i Bible na ne na don na bol jouse, Pathen loupina ding jeng bol in ati a le. I nu i pa jong hin, an ne a don na bol jouse, Pathen loupina ding na bol doh thei le. Achate phatthei kichang le chu, Pathen phatthei le kiti ho bang, kata kei cha i na. Tuni ama chu na hin, hi chun. Ama ko hung jin ka in a ve jin, sat pa. Tin, ka va jang lang khu, Inpi a la nei a la hi phamal hai, phamai a na ni ham kati le. To ka ve ve na la na long hi inpi a ni a, ho jang long jo phamai hi ta ho na, ti ji. Lungset ma chu, ama chu. Ho, ka ta na hin, tunin aman jong. Hin na pa hin, apa khun a jui na hin, i ve na la tunin hin. Nei le gou hi pu le pa a, ti la sot ne, ti la. Nei le gou chu, apu apa nei pon, po son te nei pon, ahi vang na. Pu le pa phattheina, ti di tang ti. Khat chu tuni hin, aman hin kipo gal kai in hin tuni hin, achate chung hin lhung tan na. Tuni hin, hen khole, matric pass ji a che bol a, i sei khel diu. Matric a phat, sok te phat na va hi, anu pa lhana, Kitepna khat alungthim sunga seidoh louva, kachate hin som hin simdoh sohsoh hile, kipa thu khat Pathen koma sei ding ahi ti hi tuna hi hung lhung ahin. Hijeh chun tunin eihote chu ideidei bol a, ideidei a um a, Pathen in phatthei eibohpeh da deite ihiu hin. Pathen in phatthei eibohpeh pa uva hi Pathen koma kipa thu sei ding pa hi isumil uve. Tuni hin Pathen in aphatthei abohpeh pa chunga hi amahon kipa thu asei u hin. Hiche jong hi tuna ahung jouse hin hiche kilna inei diuva jong kaga seidoh kit ahi. Hiti chun ahin, hiti chun Achaina kaga seidoh nom chu ahi a ahile. Ipi hile nupa hinkho mandan pa hi iti hung kipat ham. Kum 60 kicheng lhona kinga lou teni chu iti kichen lou ham ti chu phatecha athusim u kasim a ahile. Jinu kichatna jal a kum 60 a jinu toh kinga le ta hinkho manga chu mi kihilna hung pang ta chu la. Ahivang a kipatna chu ipi ham ti kichat jeh a thununna chu na. Bible a chu kichat jeh a hi a na, ngailutna jal a thununna na. Chu ahin, hia chu hiche kum 60 kinga lou teni chu pasal khat a lhung in, khola che le, in nei ta no, ati le lhunna pat. Numei pha kahol hin kamu hih laiye, tuni chan gei kajinu toh kakikhen dan tai, ati nai le. O? Chuchu ahile, kei jong kakhona bung uva khu, kum 60 kicheng lhon ta khatvei cha jong kimoh pon khalou, nupa ni cheng lhon, kadong tan ti le, kati jing kakho a kana lou, ache a, kot ga koi lou hung. Ipi dan hung hai mo, nangpa ti le. Kum nangni chu kum 60 akicheng lhon tan, kimoh pon kha lele ti a chu kei kajinu toh kakinga, kajinu ho jam a tan. Numei pha kahol hin kamu lou lai hin kahung kihil e ti le. Ahung nu je ti chu. Hina chu. Kum 60 kicheng lhon a, khatvei cha kakinga kha lhon. Hia chu kahung kichen lhon, golvah kabol lhon in ahile, golvah hung kichai hin. Khopi pam a chun eipot lhon ding, sangan kang kalai khat um in. Cha chu katou lhon a ahile, kasangan so hung lho pel in, ahung kisep thun ahile, kajinun khatvei, ahin ti. Kache kit le lou chin khat kiche kit pan beh se sangan so hung lho pel kit, ahung thu kit le, nivei, ati phat hi ne. Ahile, kache le minute 5 jong phalou lai chun, ahin lho pel kit, ahung lhu a le. Langha mai jong in, imacha kahe phalou kajinu chu. Meipum chomkhat ahin sot tan. Sangan lu chang tah tah katal pot jeng. Kalung ahung hang. Bala, ito na sangan na kap hi o. Ngaicha kilou nin kiwa nam katal. Khatvei. Kasei le kei na la kei jong kadeh pa, kadeh pa, kahin ding chun na. Kipeh cha tuni le ja ha thu jong kanel lou. Na jong kinapi lou hatai ti. Kichat jeh a thunun. Tuna jong thu khol kichat jeh a thunun jal a chate dap dap hi. Ibol diu. Numei thua na min ka ba sa na chen han te. Khatvei chang steel kong khat jong nachoh lou, nachoh kha lou. Najinu choh. Na. Gas box jong najinu sem. Asum pha da ana pan lou. Kingaito kipulut jong sem numei bol na. Inchen khat a chate tuna. Kijong phatecha chan ve le na. Nupa kilungto, kikichat to ya. Apana pana la dop dop hi. Hi tuni, igal dopna chu. Chaten, achaina khel a isei nom pen tah chu ahi a le tuni. Inu ipan khon khat ipodoh tan, anei lel te ta, tou thimna. Anei te dinga chu, akhohsah te dinga chu, kipat phat hi bou nalai hina, kipatna atan na, tuna chu, igal dopna chu, ham tia le, tuna hi, nanu napan, kikhon khia, hichan ahitai, chate. Hichan a ha kalhun atan, tun, nahon ipi bol ding ham, ipi ding ham, keinin aval kamu lhon tapon, nahon akipatna uva, insunga dinga tuna kagentheina pa hi. Nikhat nite nahin polut diu ti chu kakipapi ding ti hi tuna. Nu napan, nangansena pau chu tuna hi nakipat phatna hitai, hia chu tuna chaten. Iti nite le ken, kanu kapa, In kho kha a, in a na a kona ka chena a ka polut chu ti, tuna inu ipa vetsah ti diu tai ti chu. Koi hile, phung sunga chu ka hung sei hi. Ya, kei sei le dong thum man jong chu um di pon ahi vang a chu ma, thu la khom thu sei ho chu. Ka ngaito a hi le. Chu them kha khat in le lo va a le na. An chen che si ding jong tampi ka mu. Chute an nei pa jong chu alung nop mo na tampi ho um ding. Abang kom lo na, abang ko lo hung lungnom mo ding. Chu bang pa chu ka hung suhto ahi. Amau ti se ahi pon, pon cha va chu tuna hi, i kihil diu hi ti hi. Chomcha, chomcha, chomcha chu ang sa, ta, ta hi la. Se ve ve lo, yo te ka se chu go hung kon jo sa chu me, te hop diu hi. Bu ne la di um do ta. Ya chu. Chana chu ka ra se hi. Ya chu. Ne pa jong ma hi. Tunin ama lungthim jong ol tan tin, chate ngan si thei gam tan, achate jong nu apa hesohna gentheina ho jouse tuni hin nu apa sumil tante kati hi. Mihao tampin, cha tampi nei nai, cha khat na nei, acha khat jong damdoh jou poi, ahao vang damdoh jou poi, tuna, ipi haona um ham, ahao lou vang a chate adopdoh pa hi, pa cha. Che, hoiya hung kon ham tile. David in thinglhang lam jong kaven, hoilang lang kaven ahivang a, che hung kondoh na hi. Leiset sempa, van Pathen a kona hung hi tile tuni hin. Hiche laitah chu, tuna, apu na tu kha, insunga achate nin, aban na tu a ahile. Tuna hi chung doh thei hi ti hi. Kamcha kasei hi, kasei hi le, ngaidam o. Phat ho chu achaina lam hung hitan. Phat ong hinlou ho jouse chunga jong kipa thu iga phong uvin. Phat ong a hung houlim ho chu ngai a le he khup, Doulinkhup chungchang star ni kibeh ding ngen chu athupi pen hung hitan. Tua hi he khup hi janlhah a kona chu program kigona kona phat thum thum jeng hin. Keiho hin jaosah lou ding, phat nong mansah lou ding kati u hin. Ama hin phat thum thum jeng in. Aneh phat nong chu anai thim tan. Mipi lunggel anei ham ama hin, aseinom khat toh anei hi ding ham. Chuchu lunggel aman ahin sei thei ding ham ti chu phat chomcha ama phat kahin pe e. Amasan, gei le teng le, tabang phat le phat phat nusa Pathen nu thangvah ding dang cheng le. Insung mi ngailou a, boi le ong le hung kalsong an, nu le pa te ho hin teng le. Sa, gol le pai pi le pu doh le ong le, na chung chu kipa thu kan sei. O teng le thusei chu ta ni sa kei chu, ho ni hin tia ka dop lou hi chu. Ta ka sei jouse hi. I dai nu mo hen. I dai na thei lai cha cha, na mel che le nung na ka thu le ji. Ai. Ai, ma, in nom te te. In nom te te, a chu. Nom thei a, ka hung din doh. Ipi ka sei di ham nom kai, ipi ka sei di o. Ka pui ang la la ga sian chu. Ga gel kiphat lam nom nga sa ma he. Class 10 ho kana sim la chu ma he o veng a het dikin a pan la he. Ina kineppi dan dan chu. Iti ti da. Inu pa, ipi ipu, tah tah banga he, ei kineppi jeng di, ya ma, tu ya che kinepna pa sang na lai dia, ya chu, asei hin tin hi jong chu. Kei jong Pathen in phatthei boh in tin phat khat le. Ama jong alunga, akichin chin ho aseina phat jong chu. Iti hitam vang chu kitep thei lou in, hiche chu Pathen phatsah sa hung hi ding mai hin. Hiche kah chu ama ana dam seh seh in tin. Aman van kot na pat atin, kei vang chu van kot na pat na vang chu kadei lou hin. Thakhat na chalai dung mama. Alunggel ho hi. Van kona pat a chan sei ipi sei ham chu ihet lou ding. Hia chu alunggel ho hi chulai mun mama hi. Eiho het thei dinga hin seidoh thei ma hi. Ata, ata, han nong han thu tan Pathen in chikhat nong chu ama ho tahsa damna pi ngan ti chu ama dinga phatthei kaga thumpi. Nong chu teng le. Kei chung chu naga ha sei ngal in. Pot le pa chu kop hin. Ningkum a ka che chu. Exam jong ka pass ta, jong ka lhai lut tan. Ta Phaikhulum, Phaikhulum tina dim lut ta ka che lhon hin. Medical ho gei ka chai tan. Ahivang chu, iti ti la post to a vacancy ong chu ta mi atam val dia chu i mark chu hoi mo la, ahoi lou jep la na jao kha ya chu. Eiho Manipur a chu a vacancy chu to, iti ti dan ningkum a exam bol a chu mi ana tam val dia chu. Ei sanga, thingpi nak ei sanga themna tam jo ya chu. Medical ho gei kichai vang chu final selection a chu, ei kikat lha hin. Pathen phalsah le, tukum a hi, hin kibol kit ding ahin. Chikri a hung kei jong Pathen in phatthei eiboh ni teng le. Tuni nei taopi nau hung hi, ahung lolhin gangchel ding ka kit na hung chu. Ka nu le ka pa hung, agenthei na kiti le ipi chu. Masanga banga chu, masanga banga chu genthei lhon thei lhon le. Ga akinepna mong mong thei anei lhon lou lai e chu. Kei jong, koima chu lolhing vah nom lou kium lou jong le Pathen thu thu hin ka thei bang chu. Phat khat le kei jong gangchel a lolhing na kan nei thei le. Tana kigel doh doh jiu tin. Gilkel jong um thina kong ka gilkel a ka ni chun. Ma sei dong ka jong hichi hin sei o ti jong ma chang sei lou hi chun. Sei dong ka ha het chun. Houlim jong kithem lou hin di chun. Ka houlim chu, chan chun nga tang ina. Sei dong ka het lou het ta ta. Ma, ai, la, ka pa maicham ken pan jong. Ipi ti atam ti het thei lou ya chu pa chu. Ka ga sei chin pi he ma ni. Chan chu tan te. Kipa mi, ya kho chun phat mun a thum jong e pon na. Ma chu houlim tete nante tina a chu chan gei a kin sei in. A thungaina jal in ama jong tabang phat mun ho in lo thei jin. Ama jong kipa thu ka phong in he.